miyembro iti komunista nga grupo iti nag-surrender kadagiti kasoldaduan. May basa iti impormasyon nga nakalapan ni 47 Infantry Division ng Philippine Army. Iti kat nag-surrender iti nagsinang lugar iti probinsya iti Aurora. Gusto din mo na iti dito ay may isang active member iti communist terrorist group iti nag-surrender kadagiti tropa iti 91st Infantry kaugnay division or infantry battalion iti pailaang kasoldaduan iti barangay Kalabuanan, Baler, Aurora. Sigon kini Lieutenant Colonel Andrew Robio, commanding officer iti 91st IB, nga tinaso nga personalidad ket nabirngasan nga isunakat ni Kapurong, residente iti Kasiguran, Aurora. Nag-surrender dito imot na iti may nga M16 rifle, nga dan iti may nga magazine, ken datikat adaan when loaded iti 20 rounds iti live ammunition. Sigon kini Kapurong ket kayat namutan iti agbyag na natalina ay kinakatya, nga suras isungar iti rason iti panag-surrender na, kanimot na iti paltog nga retikat tapno iti kasakay na nakat saan na kayat mutenan iti aglimang kaya nagbalin nga mitsapay dito iti biyag na. Inalukoy mat ni Kapurong dagiti kakadwana nga dagiti kat adada pa lang iti kapanbantayan nga aga-surrender dan iti gobyerno nga nakasagana latta nga umalalay kadakwada. Sigon ken kuana ket saan naggarod nga or saan nga dinangran isuna dagiti soldado ngam dagiti kat adda dagiti kat inpakita da kinuna na iti panag concern da ken kasamo ten panagayad da laso ti napressure mo tinasao nga sigod nga terorista wano miyembro iti komunista nga grupo. Kabayatan na iti sa balipay nga damag dua nga miyembro iti matlaeng makakatigid nga grupo. Iti nag-surrender kadagiti otoridad. Dati kat pakairamanan mo tenen iti dua nga babae. Iti kat nag-surrender damot iti barangay Tanawan, Dingalan, Aurora. Kaya sa din, kat binigdig ni Lieutenant Colonel Andrew Robio, commanding officer iti 91st IB, nga dagito kat isuda Kaleni, alias Roda, kaya dati kat miyembro iti finansan datahang unit propaganda, kini alias Cables, nga miyembro matlaang iti SYT, winusan datahang unit propaganda, kaya na dagito ay kasama iti Sentro de Gravidad Nueva Ecija. Dagito kat agpada nga residente iti barangay Balaring General Natividad Nueva Ecija. Kaya da kinunana mo ten o kinunada nga madalusan iti naganda ken mga barwanan mo tenen ken tapno iti kasta kinunada kat saan nga subyanan ida dagiti sigod nga kakadwada. Kabayatan na ket pagyamanan ken kasama ten pakaragsakan dagiti kasoldaduan iti sarunong nga panag-surrender dagiti miyembro iti komunista nga grupo ken kasama na dagiti mass supporters dagito. Kagita naman iti naminsan mga panangipaganat-gat dagiti otoridad kadagiti man nabadbati pa nga miyembro ken kasama iti supporters dagiti makakatigid nga grupo nga idyanan ken isaradengan dagito ken ag-surrender dalangan ng tapno iti kasakat maipainda pa iti namnama nga mga barawanan iti panagbiag da makadinada iti pamilyada. Bombo M. Ortiz reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas and Consistent #1 iti La Union, Basta Radyo. Bombo!